naszego wybitnego poety, którego 60. rocznicę śmierci w zeszłym roku obchodziliśmy, Juliana Tuwima, Cel, oraz wiersz pani Wandy Sieradzkiej, Ptaki. Szukałem tego w Paryżu, szukałem w Berlinie i Rzymie, a to za oknem było i miało polskie imię. Myślałem, że to potęga, świat nowy, nowe dzieje, a to ogródek wiejski, co się kwiatami śmieje. A to groszek pachnący, georginie i malwy, wymalowane słońcem w proste włościańskie barwy. Teraz kołysz, nierozumna głowo, że w ogródku niebiesko i płowo, i różowo. Szukałem tego pogonią, niecierpliwie, proroczo, a to mi z paru grządek ukazało się oczom. Będę jeszcze w Nowym Jorku, będę w Moskwie i Hadze, da Bóg, to i o Tokio, bo i o Tokio zawadzę. Na południowej półkuli zielonej planety żyją barwne ptaki, lecz skrzeczą. Niestety, ptaki w Polsce, jak ziemia, mają barwę szarą. Szpak, skowronek, słowik, ale jak śpiewają. Serdecznie dziękuję za uświetnienie tej uroczystości. Szanowni Państwo, poprosiłbym osoby odznaczone wszystkie razem, za chwilę przesunę mównicę.